upayang tutu, linalang king banua at yatu. At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya, mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mulan ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, lalu mu dala king banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santo Domingo, ibie mu pu ing kasaupan mu kekami. Nuan a Ibpang San Agustin, ipanalangin mu kami. Kaduang misteryos king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bungang atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, lain mung dala ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santo Domingo, ibie mu pu ing kasaupan mu kekami. Nuan a Ibpang San Agustin, ipanalangin mu kami. Katlung misteryos king lungkut, ing pangaputung nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, lain mong dala ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santo Domingo, ibie mu pu ing kasaupan mu kekami. Nuan a Ibpang San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryos king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu pu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, lain mong dala ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santo Domingo, ibie mu pu ing kasaupan mu kekami. Nuan a Ibpang San Agustin, ipanalangin mu kami. Kalimang misteryos king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, lain mong dala ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santo Domingo, ibie mu pu ing kasaupan mu kekami. Nuan a Ibpang San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Litanya. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, panalangin mu kami. Santa Birhen ding Birhenes, panalangin mu kami. Indu nang Kristo, panalangin mu kami. Indu ning Dibina Grasya, panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, panalangin mu kami. Indung alang kayumanan, panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Indung kairug-irug, panalangin mu kami. Indung makapagmulala, panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, panalangin mu kami. Indu ning miglalang, panalangin mu kami. Indu ning mengabus, panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, panalangin mu kami. Birhen a mayupaya, panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, panalangin mu kami. Salamin ning katuliran, panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, panalangin mu kami. Lunanan ning kabanalan, panalangin mu kami. Lunanan a sukat irangal, panalangin mu kami. Lunanan ning makamalming devotion, panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, panalangin mu kami. Tore nang David, Panalangin mu kami. Toreng marfil. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Gaba ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ring Angeles. Panalangin mu kami. Reyna ring Patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding Profetas. Panalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding Martires. Panalangin mu kami. Reyna ding Konfesores. Panalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reynang miuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralam keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na, Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pamaglako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o Santa Maria Birhen mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios ming malugud, a pati ing bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pekikitan na kekami ing ablas ning bie alang angga, daptan mu sa pu iti king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atulduan ming akamtan ing pangaku ra, alang-alang king mesabi nang Jesucristong Ginu mi, at Anak mung mabibie at magari kambe mu, ila ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya, at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua, at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, at tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau, at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ing kabilugan ming sarili, keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka babie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming pamilya, at ing kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanuman atyu kekami at makapaligid kekami, maging keka ngan at mikadake sana ing kalam ning bendisyun mu, anting metung, anting Indu mi, at ban kanita, iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Babayu mi ngening kayaldawan, king kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunan diling pamakinabang mi. Mangaku kaming ipasyag mi ya king mipnung tetagan at king sablang oras ing katutuan ning banal ming kasalpantayanan. At layun mibie-bie anting tune Katoliko. Mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampon karing obispo a kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus na ning Dios, ampon ning kekang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawan banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyon Kristiana, at babo ning sabla, ing banal a pamakinabang anting maulagang dake na ning bie mi, angga ketang sukad agyung ming daptan, katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, a malugud a Indu ring tau. Ing italaga ming mabilug a pusu, ing pangakalat ning debosyon king kekang kalinis-linisan a pusu. Bang kanita, kapamilatan na ning makarina nang pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamag-ari ning sagradung pusu ning Anak mu, karing kekaming bansa at king mabilug a yatu. Antimo nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. Lagyu ning Ibpa, Anak, Dios, Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu, atyu tana king Biyernes ning ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin, pagmasusyan taya ing kapigaganakan para king kapiestan dang San Dionisio at kareng kayabe na, at kang San Juan Leonardo. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Kapasalamatan para karing mag-sponsor king pamiparangal da kang Birhen Santo Rosario, kambe da reng karelang pamilya. Santo Domingo Centro, Rayben Rivera. Antimurin, para king kapasalamatan da naman Alina Christian Nagit, Danica Gracia Manabat. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Mauro Bitug, Marit Balagtas Merano, Chris and Mel Imbo, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Briella Hope Lugtu, Maria Flor Anisiete, Yoli Manasan, Priscilla Buan and family, Jerome Araneta, Henrik Gundersen, Arnold Rivera, Leonilia Dizon, Salome Makaspak. Para king birthday blessings nang Gianna Carildan. Yabe tala naman karing panalangin tamu para king malaguang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiembao, Roy Pare, Carlos Malyari. Ganakan tala naman ding kaladua da reng kapatad tamung meangu na bie. Benjamin Malit, para king kayang 40th day. Danilo Pelayo, Jesus Morales, para king kayang 40th day. Emigdio Lingad, Osmundo Katakutan, Nestor Camacho, Josephine Bansil, Lynn Pare, Remigio Dizon, Leonardo Dizon, Leonor Dizon, Heriberto Dizon, Esteban Dizon, Emiliano Sr. at Eustaquia, Simeon Cabiling, Salvador Velasco, Monico at Basilia Cruz, Carlos David, Dionisia Hilario, Manuel Malyari, para king kayang ninth day, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang kikilalang matulid king taung mabibie king kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang miligtas kekami king sumpang daralan na ning batas, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pengaku ning Dios a malyari ming tanggapan kapamilatan ning kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, yampang mi ya keka iting ain, anting kapamintuan king kekang amanu. Ikabus na ke sana karing kekeng kasalanan, pasinglangan na kami at tairan painturu king alang angga mung kayablasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Uli na niti, sukat yung talastasan king ding taung ating kasalpantayanan, ila ring tune nang paliping Abraham. Kanita pa, pepakit na ning kasulatan king ding taung kikilalanan nang matulid ning Dios king kapamilatan ning kasalpantayanan. Inya, ing kasulatan penaral na nang makapauna ing mayap a balita kang Abraham, inyang nganang sinabi, "King kapamilatan mu, panuanan na la ning Dios ding sablang tau keti king yatu." Meniwala ya i Abraham at mipanuanan ya. Inya, ding sablang mipanuanan la naman kalupa na. Ding sablang manalig king pamamintu king batas, mabibie la lalam na ning metung a sumpa. Uling sasabian ning kasulatan, "Ninuman ing mamintung parati king sablang makasulat king libru na ning batas, makasumpa ya." Ngeni, tutung masala king ala yang taung kikilalanan ing Dios king kapamilatan ning batas. Uling ing kasulatan sasabian na, "Ing taung kikilalanan nang matulid ning Dios, mibie-bie ya king kasalpantayanan." Dapot, e ya manalumpakan ing batas king kasalpantayanan. Nune, agpang king sasabian ning kasulatan, ing taung darapat king sablang aduan ning batas, mibie-bie ya agpang king batas. Dapot, linigtas na katamung Kristo king sumpang daralan ning batas, inyang anti ya waring misumpa alang-alang kekatamu. Uling sasabian ning kasulatan, "Ninuman ing ibitin da king dutung, makasumpa ya." Depatan nang Kristo iti, ban ing kanuanan a pengaku na ning Dios kang Abraham, miyabie karing paganu, king kapamilatan nang Kristo Jesus. Kanita, itamu, king kapamilatan ning kasalpantayanan, malyari tayang tanggapan ing Espiritung pengaku na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilanman itang pengaku na. King mabilug kung pusu, Pasalamatan ke ing Ginu king kapulungan ning keyang balayan. Ding dapat na ning Ginu tutu lang makapagmulala, pagnasan da lang pakaintindian ding kareti matula. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Mitmung dangalan at kamalan ing sabla nang daraptan, at ing keyang kabanalan manatili kapilan man. Ding malang depat na, paganaka na la kekatamu, maganaka ya ampon mapamakalulu. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Pagkaluban na lang pamangan ding makitakut keya, e ne kakalingwan kapilan man itang pangaku na. Pepakit na king balayan na ing keyang upaya, pigkalub no karela ding gabun da ring dayuan. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Iparala ne ing keyang amanu king yatu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Inyang pepalwal neng Jesus ing metung a demonyu, at ing mapilan karing tau sinabi, "I Beelzebul, ing prinsipi da ring demonyu, ing minye upaya keya ban balwal karing demonyu." Atin mu namang makipagsalita keya bareng panyubukan. Inawad da keya ing pakit yang mala a ibat banua. Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, inya ngana karela, "Mibagsak ya ing isanumang kayarian a misasagsag karing aduang tapok a milaban-laban. Ing pamilyang misasagsag, mibagsak ya. Inya, nung ing kayarian nang Satanas misasagsag ya, makananu yang manatili? Sasabian yu king papalwalan ko ring demonyu uling i Beelzebul dininan na kung upaya. Nung papalwal kung demonyu king kapamilatan ning Beelzebul, ninu naman ing minye upaya karing kekong alagad barong ipalwal? Ila mismu patutuan da king migkamali kayu. Dapot nung papalwal kung demonyu king kapamilatan ning upaya ning Dios, mangabaldugan king miras na kekayu ing pamagari na. Nung ing metung a taung masikan at makasandatang ganap, banten na ing bale na, ing bandi na miligtas. Dapot nung luban ne ning taung mas masikan keya at sambutan ne, kuanan no ngan ding sandatang panaligan na ning makibandi, at ipamie na ning taung linub ing banding penako na. Ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku. At ing e sasaup makipanipun kanaku, king kamatutuanan mangalat ya. Potang ing marok a espiritu lumal ya king metung a tau. Magluyun-luyun ya karing mangalanging lugal, at manintun a pipaglayunan na. Nung ala yang akit, nganang sumabi king sarili na, "Magbalik ku king bale a ibatan ku." Karas na akit na king malinis ya at eregladu ing bale. Inya mako ya at mangumbirang pitung espiritung maigit marok kesa keya. At lungub la at manuknangan karin. Inya lalung maging marok kesa king sadya ing maging kabilyan na ning taung ita. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung a bage makapagmulala kareng kapatad tamu, o baka pati na kekatamu, apapansingan tamu, no? Kaya sungkay tamu aware, pero sungkay atyu kekatamu itang puntung atin tamung ausan dang ill will, ill will, no? Marok a nasa, marok a isip, marok a pusu. Ita bang nanu mu, nanu mu, ing akakit deng mali, e re akakit ing mayap. Nya itang salita tamung, e ku balu nung gagamitan ye keti, lubaw tang salang malpa, salang magaddu, no? Mipaintagun ing tinun mu medyu malambut bagya, kalpa na naman ing sinese mu, e masalese. Mipaintagun meging masias bagya, magaddu na naman ing lutu mu, e mu asalese ing talagang e ka biasang maglutu. Tama niyan, e. Salang malpa, salang magaddu. Ita bang salitang e ka tumud, ngara, e ka tumud. Atin mung ating mali. Ating makanyan a tau, makapagmulala. At makalungkut la. Dening taung e ra akakit ing mayap. Pane nang marok. Nanu mu, nanu mu, akakit de itang marok. Kalupa na mu king ebanghelyung mebasa ngeni, no? Nanung gewa nang Jesus? Menulu ya, menabi yang demonyu. Nang pemalita da rening kayang kasalang, dening kayang kasalang. Ngana, ing upaya na nganang Beelzebul. I Beelzebul, ya pin ing ketang meyun nang panaun, ing Dios na ning dewakan, equivalent ya kang Satanas. Equivalent ya kang Satanas, no? So, ang buri nang sabian, ing kanung upayang palual yang demonyu, menibat kang Satanas. Menibat kang Satanas, no? At dening taung reni, potang surian tala, ila pin ding kayang kasalang, no? Ding eskriba, ding Pariseo, ding makatua ning balen, at ding aliwang Hudyung talatuki da, dening Pariseo ampong eskriba. Dening taung deni, atin lang ill will. Menasa, ing ill will o ing marok a nasa, ing marok a isip, atin yang penibatan, metung nang penibatan ya pin ing ketasan. Deng taung isipan da pekamayap na la. Anya e ra buring misapawan, e la bisang misasapawan ketang karelang gelingan o ketang karelang upaya, ketang karelang posisyun. Ila ring pekamagaling. No? Apin ing menasa, o kaya naman, uli na ning envious or jealousy. Envious or jealousy. Ya pin ing panibatan, o kaya atin lang mua, atin lang muang sisinup keng pusu ra. Atin lang marok a nasa, uling atin lang mua, bisa lang gumanti, no? Anya, dening taung makanyan, menasa, ila ring ausan dang ating ill will, atin lang marok a pilubluban, no? Atin lang marok a pilubluban. Atin lang ill will or marok a pilubluban, no? Marinat la pusu, marinat la isip. Ila pin deng taung makanyan. Makalunus la reng taung makanyan, no? At sinabi nang Jesus karela, no? Deni, nung nganang yaku papalual kung demonyu king upaya na ning demonyu, makananu yang manatiling magnagumpe I Satanas ba naman, nung yang pakiabaran mu, nung ika wise ka, mas wise ya, no? E na paintulutan Satanas ing kalabanan ning sarili na, no? E na paintulutan Satanas kalabanan ning sarili na. Nya pin ketang tauling dake ning Ebanghelyo, at yang ketang bandang tauling dake, niting dake ning Ebanghelyo, nanung sinabi na, ing taung e kampi kanaku, no? Laban ya kanaku. At ing e sasaup makipanipun kanaku king kapatutuanan, manyalbag ya, manyira ya. So, ing taung e malinis a pilubluban, ing taung e malinis a pusu, e ne kasangga ing Apung Ginu. Ing kasangga ning Apung Ginu, ila ring malinis a pilubluban, no? Ila ring mayap a kaisipan o mayap a pusu. Orian deng kasangga na ning Apung Ginu. Nya nung alimbawang atin tamung makanyan a klaseng panamdaman king sarili tamu, ing Ebanghelyo ngeni metung yang imbitasyun kekatamu. Nung bisa tamung maging alagad na ning Ginu, nung bisa tang maging tune nang talapag-obra, dapat malinis tamu pusu, malinis tamu pilubluban. Mas akakit tamu itang mayap kesa king marok. At itamu atin tamung tungkulan, ing nanumang dewakan a akakit tamu, dapat maglarin tamu, larinan tamu, e tamu kakalat, e tamu mangalat, no? E tamu manyalbag, e tamu manyalbag, e tamu manyalbag kamarinayan, e tamu manyalbag kasiran, no? E tamu manyalbag king dewakan. Uling, ing kasabian, siguru nung kutnan da kong tunggal-tunggal, metung kayu pakibat, nung ikutang ku kekayu, no? Buri yung magluid ing mayap? Buri yung magluid ing mayap? Atse. Buri ta ngang magluid ing mayap. Ngeni, makananung magluid ing mayap nung nanu mung malilyari, itang marok yang paintulutan tamung magwagi. Nanu mu itang marok yang pisasalbag tamu? Nanu mu itang marok yang pisasabian tamu? Nanu mu itang marok yang pagnasan tamu? Makananung magluid ing mayap? Makananung magluid ing mayap? Aintindian yu ing buri ku sabian? Ha? Aintindian yu o ali yu? Aintindian yu? Siguru naman Kapampangan ku, Kapampangan kayu. Ha? Nya nung buri yung magluid ing mayap, tutu, no? Sincere kayung pagnasan magluid ing mayap, itang mayap yang pikalat-kalat tamu. Itang mayap na ning tau yang pikalat-kalat tamu. Nanu man ing kayang kamalian, nanu man ing kayang dewakan, isinup tamu at kaybat, saupan tayang maglarin. Isinup tamu, saupan tayang maglarin. Uling nung ali, bibilang tamu karing sasabian ning Ginu, ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku. At ing taung e sasaup makipanipun kanaku, king kamatutuanan manyalbag ya. King kamatutuanan manyalbag ya. Nung anti kaniti ing kekatamung kararaptanan, e ta makabilang karing pagarian ning Dios. Nya, nung panamdaman tamu king kekatang sarili, ing atin tang makanyan a nasa, atin tang makanyan a nasa, no? Itamu mismu maglarin tamu. Itamu mismu maglarin tamu. Bale yu, itang metung na pang dake ning Ebanghelyo, tungkul ya mu naman kanini. Itang sinabi nang, itang tauling dake ngana, potang ing marok a espiritu, itabi me, magluyun-luyun ya, manintun yang lugal a kayang pipaglayunan. Patse e menakit pipaglayunan na ngana, magbalik yang pasibayu ketang kayang penibatan. Nung ketang penibatan na, ketang taung penibatan na, ing dasan na karin malinis ngana. Buri sabian ning malinis, vacant, empty, empty, ala. Ala yang laman agyang nanu. So, magluyun-luyun ya at munta ya karin. At magdala ya pang pitu pang kayabe nang mas marok kesa kaya. Anya lalu pang mipakarok ing taung ita. Nanu buri nang sabian? Bale yu, metung a bage, makiramdam kayu ne. Patse atin tang buring ibayu king nanumang kekatang panugali. Itang buri tamung ibayu, patse leko me, leko me. So, buring sabian ating vacuum, ating vacant space king pusu mu, no? So, dapat nanu itang leko mu, alilan me, dinan meng kapalit. Nanung ipalit mu, itang bage mayap. Magkapilit kang manintun kang bage mayap, isane mu king sarili mu, ba meng takpan itang marok a leko mu king pusu mu. Bale yu, inyang panaun ning kursilyu, nung atatandanan yu, dakal a taung migbayu, pero dakal a taung mig-BSDU. Nanu buri itang BSDU? Balik sa dating ugali. At e la mu migbalik ing dating ugali, meging worse la pa, no? Itang karelang likwan a panugali. Why? Uling alang follow-up. Alang follow-up. Kelang batan, itang karelang ausan a, nanu kasing aus da kanta patse deng kursilyu mag-meeting la. Atin lang aus, akaluman ke itang term pa mu ngeni na. So, kelang batan, mituknang ita. Mituknang itang karelang pamagsustentu wari ketang karelang abalu. Detang aliwa sindu ra, atin lang kinuang partikular obligasyun king bie ra king Apung Ginu. Pisundu-sundu ra itang karelang pamagbayu. Dapot atin lang tikpan ketang leko rang panugali, atin lang penakap, mayap. Ha? At deni migpursigi la, anggang ngening panaun a iti, detang mabie kareta, akit mu anggang ngeni aktibu la pa. Pero retang e mekapag-sustain, detang alang penakap ketang panugaling leko ra, no? Ay sinaguli la mu, mig-BSDU la, migbalik sa dating ugali. Nya metung yang maulaga ini. Deng mag-retreat tamu, recollections, basta't atin tang spiritual activities, wherein penamdaman tamu ing aus ning Ginu, no? Penamdaman tamu na atin tamung dapat palitan o ilako, panugaling e makayakma king Apung Ginu. Potang pignasan tayang ilako ita, manintun tamung panugali. Mayap a ugali, mayap a kararaptanan a kekatamung isane. Ban kanita, itang leko tamu, mitakpan yang mayap. Otherwise, alang malyari. Balikan mu't balikan itang marok mung ugali. Patse mu dininan, patse mu semutanan, patse mu semutanan, kayapan. Patse mu, nya pin, makanyan lang mididinan kabaldugan deng kekatamung penitensya, deng magpenitensya tamu, deng mag-fasting and abstinence, agyang e makapanaun, alang panaun a fasting and abstinence, mag-fasting and abstinence tamu, precisely, potang maglako kang marok a ugali keng pusu mu, magsakripisyu ka. Ha? Alimbawa, nung mamangan kang karni, no? E na ka pa mamangan karni. Isakripisyu me keng sarili mu. Patunayan mu king Apung Ginu, ha? Sincere ka kening lalako mung panugaling e makayakma ketang kaburian na. So, magsakripisyu ka, magpenitensya ka. Either na e ka bawasan mu ing pamangan mu, fasting and abstinence, no? O nung sisindi ka, bawasan mu ing sigarilyu mu. Bawasan mu ing sigarilyu. Magsakripisyu ka. Something na balamu mu patunayan mu king Ginu, Ginu, sincere ku keni, saupan mu ku, uling ining ugali nga ini, atyu ne kanaku, talamak ya kanaku, no? Saupan mu ku, ban kanita, alako ku. Itang pangasinseridad mung sakripisyu mu. Nya ating fasting and abstinence, agyang alang panaun, ba mu mung asupil itang marok mung kayungyungan, kapamilatan na ning sakripisyung daraun mu king Apung Ginu. Ing marok a panugali, Masakit yang ilako potang ugali mu ne. Sometimes e ka man aware. Masakit potang e na ka aware. Masakit potang sangkap na ne ning panugali mu. No? Atyu ne keka. Pero patse a-realize me, ining panugali ngeni na makasira at e makayakma king kautusan o kaburian na ning Apung Ginu. At potang buri meng ilako, magsakripisyu ka. Palitan me. Deng aliwa naman, bawasan ding pamangan dang budget da king pamangan, ipamie ra through charity. Acts of kindness, acts of charity kareng aliwa, para i-fill up me itang ugaling lalako mu keng pusu mu. Atin kang panakap ba? Atin kang panakap ketang lalako mu keng pusu mu. O nung ali, magbalik mu at mas grabe ka pa. Potang mag-BSDU, mas grabe ka pa kesa ketang dati mung marok a ugali. So, oren reng challenges keng bie tamu. Ban bisa tamung mibilang karing pagarian na ning Dios, oren reng kekatamung isane, pagaralan, pigunaman king pusu tamu. Ban kanita miyakma tamu ketang personalidad nang Jesucristo at maging tapat tamung talapag-obra na. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamung taimtim king Dios, ban saupan na katamu king pamakipamukta king demonyo. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para king Santa Iglesia, kapilan man sa e sasawang magpamuk king diablo, at alang tuknang no sanang dirinan babala ring keyang anak, laban king amuyut ning mapanuksu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para karing atyu king kayupayan, kapilan man sana e no maging kayanib Satanas a makasalikut gulut ning upaya ning mapanabusung politikal at makipamansang salapi. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para karing alang male tutuksuan nang Satanas, akit da sana ing pamaglinlang ning demonyo a manamuyut karela, kapamilatan ding alang kainhinan, imoral a pelikula, libru, at magazine. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para kekata ngan, parati ta sanang makabante at parating manalangin. Uling ing kekatang kasalang, ing diablo, lilibut yang anting leon a mamius, manintun yang alaklak na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ginung Jesus, ding tauli mung amanu karing apostol king mula ning Getsemani, ngara, manalangin kayu ban e ko manabu king tuksu. Saupan mu keng lumaban king tuksu, at idake mu ke sana king kekang tagumpe, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban duli king kekang kayapan, tinggap ming tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Pipuri ka ning Dios metung sikluban, uli king kekang kayapan dika ming alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, bustan mung iting sakripisyu king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at airan painturu king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristo. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmudanan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi magisan metung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, anti mo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang pananaya at pagsadyan mi panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Sino pa ang tutulong sa'yo, kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Sa akin mo sabihin ang problema mo, at magtiwala kang di ka mabibigo. Kasama mo ako sa Sa hirap at ginhawa, at may karamay ka sa iyong pagdurusa. Kapag nasaktan ka, ay huwag kang susuko. Kahit may takot ka, ay huwag kang magtago. Di ka nag-iisa, kasama mo ako. Tawagin mo lamang, di ka mabibigo. Kaibigan, kaibigan kita. Kaibigan tuwina. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Ngayon'y nalaman mo na may kasama ka. Hinding-hindi kailan pa man mag-iisa. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa, at may karamay ka sa iyong pagdurusa. Kaibigan, kaibigan kita. Kaibigan tuwina. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang mamampang kaburian keka para king masaganang bie a ngeni pagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. At parati ka sanang makabuklat a pilubluban tanggap king kekang kalam. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangkalat niting virus, at ing pangkabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging malinas ta sana pusu at kaisipan, ban maging tapat tamung talapag-obra na ning Ginu. Salamat king Dios. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. Hipan ang trumpeta. Mic test, mic test.